Kiamat tuh banyak orang menang betikai. Jadi kalau kita katuju betikai itu mempercepat hari kiamat. Tapi munnya masih kita katuju besesayangan, ya kan berkumpul di masjid. Nah, tandanya sayangan berkumpul, menghidupkan sunnah-sunnah Nabi. Itu lawas lagi hari kiamat. Maka ini malaikat kada suah berbuat durhaka. Jadi nang durhaka tuh kita katuju durhaka lawan Tuhan. Lalu mana tadi sambungannya nah? Dan adalah tubuh mereka itu terlebih halus dijadikan Allah Ta'ala akan mereka itu daripada cahaya. Jibril secepat kilat menangkap menangkap Nabi Ibrahim ditimbai lawan manjanik. Kisahnya tuh kayak itulah. Padahal Jibril di langit nangkap berapakah? Ketika ditawari kada mau wa amma anta la. Ya, kalau nya engkau Jibril aja nang nak menolong unda ada. Wa ma Allah dan adapun Allah disitulah aku bergantung. Lalu kuni bardan wa salaman ala
Ibrahim, ujar Allah Ta'ala. Lalu tetap Jibril menghadang di bawah. Wah, padahal sih udah berbulik jauh bener kok. Waktu lagi set langsung sampai. Hebatnya malaikat. Nah ini nang wajib ini tadi sih iman nang anam ini nang di utak kita nih. Jibril, malaikat Jibril, Mikail itu nang dia nang. Israel kena aja kalau Israel lah. Kalau Israel jangan tapi di kiau. Kena aja Israel aja masih rame berkumpulan. Maka dan perbuat mereka itu barang yang dititahkan Allah Ta'ala adalah mereka itu terserupa berlain-lainan atas pekerjaan yang lain-lain. Nih, itulah kalau ada pertanyaan kayak bahwa bagaimana kita beriman dengan malaikat, yaitu jawabannya bahwasanya para malaikat itu berbagai macam, mereka itu banyak benar hebat. Nah di masjid ini juga hebat juga. Innal malaikata innal lillahi malaikatan, hadisnya panjang menurun sampai jam. Innal lillahi malaikatan yasikhuna fil ardi. Malaikat Allah punya bangsa golongan malaikat. Nanggawiannya itu mereka itu keliling dunia. Bagus jatuh keliling dunia itu malaikat tuh. Nang dicarinya apa? Halakatul ilmi nih, nang buhan nang penuntut ilmu nih nang dicari sidin oleh malaikatnya. Nang kayaknya dihabarakan daun Allah Ta'ala. Ya kan? Di halakah ilmu di masjid. Yang paling banyak di mana andakannya? Di halakah ilmu maupun di masjid. Nih di mimbar nih, nah pembanyak malaikat di mimbar nih. Ya di sini pertama nih banyak bener. Cuma kita kan lihat kan. Karena alam itu ada dua macam, alam syahadah, ada alam malakut. Pertama alam dunia, ada alam malakut nih nang buhan-buhan nang babulang ganal aja nang kalau dilihat akan lah nang kayak kita nih yang banyak dosa nih. Nang masih ketujuh melihat papuyo begincu, kata dilihat akan Tuhan masih. Jadi malaikat itu banyak di mimbar nih. Dalilnya apa? Dalilnya yaitu hari Jumat. Mun hari Jumat itu malaikatnya bergantungan di mana? Di pintu-pintu masjid. Tuh datang yang sungsong datang para malaikatnya tadi ahlan, sukses ikam. Jadi malaikat tadi. Tapi kalau sudah hatib ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Malaikatnya di mimbar nih kamu kumpul. Ya kan, jadi yang tahu ilmu malaikat ini katujuh nang para mimbar itu bukan nang tahu pengajian ini nah menang paham kayak buat pengajian nang guru sekumpul apa guru tuh banyak berkumpul di sab-sab pertama nih Bang, karena malaikatnya banyak benar. Apa keuntungannya? Keuntungannya kita tuh itma'annal qulub, tenang hati, gembira, bahagia tuh banyak malaikatnya. Nang maulah kita sedih itu kebanyakan hantunya. Di mana andakannya? Di pasar. Hantu itu banyak di pasar. Jadi bedanya setan dan malaikat tuh, setan tuh banyak di pasar sebelah sana lah. Ini malaikat banyak sebelah sini. Nah, ya kan lawan di bawah kuku kita nih, nah kuku kita nih banyak setannya. Makanya sunnah memotong kuku hari Jumat. Siapa yang memotong kuku, ujar Imam Ghazali, siapa memotong kuku hari Jumat, maka ketika dia potong kukunya di hari Jumat, semua penyakit hilang. Jadi itu resep obat segala penyakit, memotong kuku tapi persis hari Jumat. Di mana pun dapat di Ihya Ulumuddin kayak itu. Jadi Allah hilangkan ketika kita potong kuku kita di hari Jumat, persis hari Jumat. Jangan tak Sabtu keringet jadi motong, nah salah sendiri hari Jumat motongnya, maka Allah lepaskan berbagai macam penyakit, Allah berikan berbagai macam kesembuhan di tubuhnya. Makanya ini bukan pian mamalakan kalau berdataan sigar berdataan ada mau kena corona
Ya, ada mau kena covid. Ketujuh menatap kuku, biar 10 kali membasuh tangan kuku panjang, tetap ya penyakitan. Basuh tangan, jaga jarak. Tapi kayak kuku kada betatak, tetap ya penyakitan. Itu sunnah Nabi itu, jadi kada sebutinnya banyak lah sunnah Nabi itu lah. Kada pintangan nang itu aja dah. Jadi itu malaikat tadi banyak berkumpul di tempat-tempat orang menuntut ilmu. Gawiannya nyai batu tang bubaran kita nih. Lapornya lawan Allah Ta'ala. Iya, nang Allah Ta'ala tambah sayang. Mun dicatat di dalam hadrat Tuhan, ya sudah kita tahu. Malam nang mana kah? Di antara malam tuh, malam Selasa kah? Malam Rabu kah? Malam Kamis kah? Ada tahu tuh yang kena catatan yang bagus. Ada bertahan lapas tiap malam. Dan tiada mereka dan berbuat mereka itu barang yang dititahkan Allah Ta'ala adalah mereka itu tadi mereka itu pekerjaan yang berlain-lain. Jadi banyak benar golongan malaikat tuh ngarannya pun ibarat partainya banyak banget tuh malaikat tuh lah. Kayak gitu nih, ada pemilu kan ada PKB, P3, Golkar, PDI. Kayak itu juga malaikat itu ada golongan-golongannya. Ilmu malaikat inilah. Di antaranya adalah ngaran malaikat itu hamalatul aras. Nih, ngaran malaikat itu golongannya hamalatul aras. Ibarat kita itu partai apa yuk? Partai apa nang? Partai Merdeka umpamanya. Ini kita ada lagi Partai Merdeka lah yang kada aja sambet lah. Jadi ini adalah mereka ini yang malaikat hamalatul aras nih lah. Mereka itu adalah segolongan malaikat yang gawiannya mahambin arasnya Allah Ta'ala. Ketika wayah ini dalam Al-Quran ada wayah milwar sarabbika samaniyah. Kalau lagi main ini jarabah guru sekumpul wayah ini nah. Wayah ini bampat dia menanggungnya. Karena amun sudah kiamat hari tambahi lagi jadi 8. Makanya yang menanggung arasnya Tuhan adalah ke-8. Gawiannya mengangkat arasnya. Amalannya apa? Amalannya yusabbihullah, bertasbih aja. Malaikat itu subhanallah, subhanallah, subhana rabbil azim wa bihamdi. Subhanallah rabbil azim wa bihamdi. Tapi kada belagu nang kayak di TV-TV itulah subhanallah. Belagu. Munnya belagu kada kawa 100. Nya sunnah kita itu bertasbih itu pagi 100, sore 100 itu ciri-ciri orang beriman. Fungsinya tujuannya apa? Lihat malaikat penanggung arasnya Allah Subhanahu wa Ta'ala gawiannya bertasbih. Ujar guru sekumpul gawian malaikat itu bertasbih kenapa? Tanggung jawabnya berat. Coba punya seikung aja umpamanya keuyuhan lapah runtuh aras. Supaya kuat tasbih aja. Nah ini tasbih inilah amalan bagi orang yang banyak beban. Orang yang banyak bisi anak tuh mencariakan supaya nyaman banyak ibadah tasbih. Subhanallah, subhanarabbil azim wa bihamdi. Subhanallah, alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Banyak ibadah tasbih. Jangan disuruh Tuhan bil ghudwi wal asal. Yusabbihunallaha bil ghudwi wal asal. Orang-orang beriman tuh gawiannya bertasbih pagi dan sore. Sambil mendengarkan pengajian ini dapat di atas tasbih 100. Untungnya apa? Beban tuh ringan seberataan. Kan ada masalah lagi. Itu namanya malaikat hamalatul aras. Nang kedua golongannya hafun. Ini malaikat nang di sakaliling arasnya Tuhan. Nang masih kisah nang di atas langit itu. Jadi berarti hafun ngarannya. Jadi pertama hamalatul aras, kedua golongan hafuna, yaitu golongan malaikat yang 70.000 daripada arasnya Allah, daripada di sekeliling arasnya Allah. Yang selanjutnya adalah yaitu ruhaniyun. Ada lagi malaikat itu ngarannya malaikat ruhani. Ini keuntungannya apa kita tahu nih supaya tahu golongan-golongan mereka nih.
Karena terakhir malaikat nang memelihara diri kita supaya kita kawa memberi salam minta pemeliharaan diri betawasul lawan malaikat. Ruhaniyun itu mereka itu adalah ganal benar. Ganal benar yaitu dalam kitab dikatakan arduha masyiratus samsi arba'ina yauman. Tuluha la ya'lamu illallah. Nah ini gawiannya mereka itu ganal benar, gawiannya hanya bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang selanjutnya ada ngaran malaikat itu golongannya karubiyun. Ini penghulunya para malaikat. Wadahnya di sekeliling aras juga. Selanjutnya adalah safaroh, golongan safaroh. Inilah malaikat yang mereka itu sebagai wasitah penghubungnya para nabi-nabi dengan Allah Ta'ala, yaitu safaroh, yang memberi ilham nih, safaroh, malaikat safaroh ngarannya, golongan safaroh ini tadi, yang ditekankan kepada para nabi itu, aqrartum ya Tuhan, apakah kalian mengambil janji wahai nabi-nabi apabila datang nabi akhir zaman kalian berimanlah berataan, aqrarna, kami terima. Jadi semua para nabi itu seandainya Rasulullah datang di zaman Nabi Musa, maka Nabi kita Muhammad dia datang di zaman Nabi Musa, niscaya beriman. Seandainya datang Nabi kita Muhammad di zaman Nabi Isa, niscaya Nabi Isa beriman. Nah ini. Selanjutnya adalah malaikat itu yang diantaranya lagi golongan malaikat inilah adalah malaikat hafazah. Nah inilah yang menjaga diri kita nih. Nama malaikatnya hafazah. Jadi mau nak berjalan ke assalamualaikum ya malaikat hafazah. Wahai malaikat hafazah, aku beri salam sampeyan peliharakan diri ulun. Bolehlah itu? Boleh. Dalilnya mana? Dalilnya ujar Nabi kita itu kalau memberi salam di dalam salam sholat, baik salam yang pertama assalamualaikum warahmatullah, siapa jarang yang diberi salam tuh? Itu hakikat hati kalau kita memberi salam nih, sembahyang lah assalamualaikum warahmatullah. Nah itu jadi assalamualaikum itu stop dahulu. Ketika assalamualaikum, hati kita bersuara dalam hati nih, sajaku keluar dari sembahyang nih, sunnah kita. Sajaku keluar dari sembahyang maghrib. Ketika assalamualaikum, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Nah, itu orang bari yang bersetep toh. Bersetep itu assalamualaikum, sajaku keluar dari sembahyang maghrib. Warahmatullah. Warahmatullah itu yang diberi salam itu para malaikat dan kakawanan yang hadir di belakang dah. Makmum. Kawan kita dihigat diberi salam. Ya, assalamualaikum warahmatullah. Jadi kita tuh bepandir kada sia-sia. Ada ini assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Siapa yang diberi salam? Kada tahu. Harus tahu tuh nang kita beri salam tuh, yaitu jamaah seberataan lawan malaikat. Nah itu malaikat hafazah ini tadi. Ruwiya anna Utsman bin Affan radhiyallahu anhu sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kam min malakin 'ala al-insan. Bertanyalah Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berapa banyak wahai Rasulullah jumlah malaikat di diri setiap manusia? Faqala isyruna malakan. Maka menjawab baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jumlahnya 20 malaikat. Jadi kita ini banyak kawan kada kasunyian. Biar nang di lockdown orang kada sunyi, orang beriman kada kasunyiannya. Bahkan kada kasunyian tadi bang rami terus. Tetap berkumpulan. Ini kenapa berkumpulan ya? Lawan malaikat sekalinya berkumpulannya. Ibak lawan malaikat dia berkumpulan.
Ternyata lu ber-20 nih tadi. Ini hadisnya nih. 20 malaikat. Nah, malah sunnah kalau kita sembahyang sorongan, umpama kita mengunjun lah, buat pengunjunan pulang nih lah. Di dalam di tempat yang jauh, hendak sembahyang cari nang wadah lapang, nang kira-kira di belakang ini kosong. Di dalam ihya juga, jadi tetap kita tuh sembahyang, makmumnya hakikatnya malaikat di belakang. Nah, makmumnya malaikat di belakang. Kalau kita sembahyang itu sunnah kayak itu, sembahyang di bumi nang kosong, carilah tempat yang di situ kita ada di belakang itu kosong. Jangan apa ngarannya sembahyang di pinggir sungai kayak malaikat berdiri, sembahyang di pinggir sungai. Pas sekali rokok rumbih tanahnya, yang dague gugur. Pas buaya pulang madang. Habis taguknya lah buaya. Jadi kayak itu tuh sunnahnya tuh, sunnah dalam Islam tuh kayak itu. Jadi hakikatnya malaikat mengikut. Maka kita bahagia terus, perasaan hati itu malaikat aja. Iya, nang orang bisa menyambat sidin tuh gila, kalian bisa tertawa serongan. Padahal lawan malaikat sidin. Itu 20 biar Nabi. Minhum malakun an yaminuka ala hasanatika wa huwa aminun ala alladhi an yasarika. Di antaranya ada satu malaikat yang dia itu merupakan kepercayaan, koncoknya bakawan lawan nang di sebelah kiri. Nah, lalu pulang Faiza amil hasanatan katabat asyran. Apabila engkau itu berbuat baik, ikam nih berbuat baik, langsung si malaikat tadi 10 mal. Qala allazi ala shimal lillazi ala yamin a'tubu. Nah, ketika kita berbuat jahat, umpama melandau sembah kuring, subuh melaur. Ya, dan ini kebanyakan kayak itu. Guring. Nah, ini si malaikat nang sebelah kiri bertanya lawan malaikat nang sebelah kanan. Komandan, tulis kakak nih, ini nih, melaur nih. Maka ujar si malaikat yang sebelah kanan, da'hu sab'a sa'atin, da'hu sab'a sa'atin la'allahu yatubu. Biarkan dahulu, hadangi 7 jam. Jangan dicatat dahulu. Karena usianya bertobat, habis ke menghapus pulang. Maka ngaliban mencari apa ngarannya tah, tanpa hapus tah. Tulisannya dari nur, udah ngaliban menghapusnya. Biarkan dahulu 7 jam, mungkin dia bertobat. Nah, bagi nang pelandauan tuh lah bangun nakasnya sampai subuh. Jadi kada sambat malaikat menulis sudah terbayari hutang. Nah, itu ilmu pelandauan lah, ilmu kesembuhan pelandauan sekarang dapat juga 7 jam dulu. Nah, allazi al-asmal atid wa huwa allazi yaqulu sayyid wa malakani, dan selanjutnya 2 orang malaikat baina yadaika, di hadapanmu, wa min halbika, dan di belakangmu. Wa malakun qabidun ala nasiyatika idza tawadha'ta lillahi ta'ala rafa'aka wa idza tajabbarta 'ala Allah fasamaka. Dan ada lagi satu malaikat nang inya itu berada di ubun-ubun kita. Apabila kita itu tawadu, berendah lawan Allah Ta'ala nih. Kita tuh tawadu tuh lawan manusianya. Ya kan? Seorang sufi ditanya, apa hakikat tawadu? Lawan siapa kita tuh lawan tawadu? Jawabannya lawan nur asal kejadian, insan. Jadi tadi kita berendah lawan orang tuh bukan kita tawadu lawan orangnya, lawan basyariahnya, tapi nang di dalamnya itu kita berendah. Ya, supaya kita kada sasat kayak itu tuh. Berendah, jadi kayak guru Juhdi kena betunduk melewati orang-orang tua. Padahal sini kada menunduki nang hadir itu kada, nang di dalamnya yang ditunduki sini. Nah itu hakikat tawadu itu di situ. Kalau orang tuh tawadu kepada Allah, karena Allah tawadunya. Nah ini tadi hakikatnya tadi.
tawadu tadi berandanya lawan nang di dalam jatiah manusia, bukan basariahnya, bukan kulitnya tuh ada nang ditawadui kan. Makanya bukan tawadu kita lawan seseorang itu karena hartanya, jangan hilang agama kita sepertiga. Bukan kita tawadu dengan seseorang itu karena gagahnya, karena pangkatnya. Sini balak 3 di sini kuning, apa ada nah mencium kalau pelintuhut orang, takutan tangkap polisi. Nah itu, tapi tawadunya itu ke dalam asal yang di dalam itu, yaitu ruhaninya, ruhani insani itu, yang disebut insan sebenar-benarnya itu yang kita tawadu. Maka apa si malaikat nang di ubun-ubun ini tadi, maka ini akan mengangkat ikam. Ropa akak ujar Nabi, yang derajat diangkat Tuhan. Sebaliknya wa idza tajabbarta 'ala Allah qasamaka. Apabila engkau sombong terhadap Allah, sombong lawan nang asal kejadian dari lawan makhluk nih sombong benar. Iya, nang dihinyiknya. Nah, yang penyakitan kepala. Ya kah, kepalaku sakit benar nah. Nang dipikirkan darah tinggi, kolesterol, lain kolesterol dihinyik malaikat. Kenapa? Sombong. Ini hadisnya nih. Karena kita sombong lawan Tuhan. Buktinya, ya tadi kadang mau sembahyang, umpamanya tuh orang telah, dan kita nih kadang penyembahyang berataan di sini. Nah itu gawiannya tadi. Jadi obat orang nang supaya kada tapi sakit kepala, kada tapi sakit pina berat kepala, obatnya betawadu aja sudah beranda. Karena ada malaikat di ubun-ubun kita nih. Wa malakani ala sapataika laysa yahfazani alaika illa salata ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ada 2 orang malaikat di sapatai, 2 bibirmu. Ini ada 2 malaikat di bibir kita nih, ada 2 ikung malaikat. Makanya kadang memelihara jar Nabi, kadang mau menjaga akan untung. Kecuali kita ketujuh membaca selawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La yahfazuka laisa yahfazani alaika illa salata ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Si malaikat nang bibir sebelah atas dan sebelah bawah ini kada menjaga mulut, kecuali kami itu membaca selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makanya orang nang ketujuh berselawatan kada suah riwayatnya dimasuki ular di muntung. Nang ketujuh baca selawat kada suah habarnya di temakan ngarannya temakan kala jengking. Tapi nang kada ketujuh membaca selawat, iya nang ular ibak di muntung. Wa malakun ala bika la yadul hayyah aw ala tadul bibika wa malakani ala ainaika. Dan dua malaikat lagi di 2 matamu. Jadi ini di mata kita pun ada dua orang malaikat. Wa yuqalu inna isma syawbah wa haula asyrah amlak ala kulli adamin. Nah, jadi semua itu jumlahnya jar Nabi ada 10 malaikat nih yang menjaga siang. Fatanzil malaikatul lail alal malaikati ala malaikati nahar. Maka turunlah malaikat malam itu atas malaikat siang. Fahaulai, maka jumlahnya semua malaikat disuruh namalakan 20 malaikat ala kulli adamin atas setiap manusia. Nah, sampai situ udah banyak banget sudah. Udah para habis, udah para kisah sudah. Jadi seterusnya adalah para malaikat itu mengawali surga dan neraka, dan setengah mereka itu ruku, dan setengah mereka itu sujud akan dia, dan setengah mereka mengucap tasbih, dan setengah mengucap tahlil, dan setengah mengucap takbir, dan setengah mengucap istighfar dan barang sebagainya. Dan adalah malaikat itu terlalu banyak hingga penuhlah 7 petala langit daripada kebanyakan mereka itu. Tiada siapa yang mengetahuinya banyaknya melainkan Allah Subhanahu wa taala. Jadi banyak benar. Ada malaikat itu nanggawiannya itu nang 70.000 itu masuk ke dalam aras Tuhan, masuk ke dalam aras nih kada keluar lagi, 5 masuk kada keluar lagi.
ganti pulang malaikat yang lain, masuk kada keluar, masuk kada keluar. Artinya banyak benar malaikatnya lah. Nah, mudah-mudahan kita seberataan senantiasa didampingi para malaikat. Namun kita berada di damping malaikat ini adalah kepercayaan Allah terhadap para nabi-nabi. Kalau kita musyahadah pandangan hati itu banyak malaikat, insya Allah jauh dari segala kejahatan jin dan setan. Nang kada bisa itikat kayak ini, nang bahaya, yang bisa kerasukan, nang bisa kuciak-kuciak, kerasukan hantu tuh. Kada bisa itikat lawan malaikat penjaga deh. Dan yang pilihan daripada mereka itu dan penghulunya 4 orang, yaitu Jibril, pekerjaannya menyampaikan wahyu, dan Mikail, itu pekerjaannya menentukan hujan dan rezeki dan rezeki segala hamba. Jadi Mikail ini 2, memberi rezeki lawan menurunkan hujan. Jadi membuat pian bacaan ganal betawasul lawan Mikail, jangan turunkan hujan dahulu, aku nak keselamatan. Ya, nang hujan tuh kan mau turun. Nah, itulah. Ada juga ditulis orang ngaran Jibril, ngaran Mikail, sahadat. Ada tata caranya tuh dianak di 4 buncuk supaya ada hujan turun. Nah, mun hujan juga bang takdir ngarannya. Biar kan kada hujan, sekalinya hujan. Tuh sudah mengingat Mikail, masih aja lagi hujan hari. Takdir Tuhan sampai sudah. Dan Israfil meniup sangkakala, dan Israel yaitu pekerjaannya mengambil nyawa segala yang bernyawa, termasuk manusia. Ketika ditanya Israel ini, bagaimana engkau mencabut penyawaan orang Islam dan bagaimana engkau mencabut penyawaan orang kafir? Dijawab oleh Israel, ketika aku mencabut penyawaan orang Islam, maka aku berbentuk dengan seindah-indahnya bentuk, seperti manusia yang paling bungas kayak Nabi Yusuf. Dan aku tampakkan diriku sehingga dengan memandang wajahku rohnya keluar serongan. Jadi Israel. Karena Israel ini ada bisa pasukannya Israel berdahulu diantaranya. Kita sehari 2 hari anak meninggal tuh kada Israel itu terakhir. Israel itu pasang sudah di sini hanya datang si Israel. Menang masih batis, dingin batis dinjer. Nah itu pasukan Israel hanya datang, anak buah Israel mencabut, melapasi nang urat-urat nyawa lawan uratan. Nah ketika sudah sampai dada kayak dia sampai di Hulkum sinilah baru komandannya turun Israel. Kalau dia orang mukmin, ketujuh pemajelis, ketujuh menghidupkan sunnah-sunnah Nabi, maka datang sehingga si mayat ini, si calon mati ini melihat Israel datang, dia bagaikan rambut di dalam gandum keluarnya, halus lembut benar. Sebaliknya kalau orang kafir, orang kada beriman, kada tapi ketujuh ke pengajian, ya, kada ingat lawan masjid lagi. Artinya tapi ketujuh beribadah. Maka asyaddu ma'asyaddu, bersangatan daripada bersangatan. Mataku ujar Israel bagaikan matahari. Ya kan? Hidungku berapi, mengerikan. Ya nang orang kafir tuh kadang-kadang menyanak mati kan dikunci oleh keluarganya. Kelapak-kelapak daku. Asalnya dia seranjang pas sudah mati, tak kebuncuk. Ini Israelnya ganas datang. Nah itu. Jadi mudah-mudahan kita seberatan diberi rahmat yang luas dan senantiasa iman kita kepada Allah dan kepada para malaikatnya senantiasa kuat sehingga kita mendapatkan rahmat tadi, sehingga kehidupan kita nyaman, baik kehidupan dunia maupun akhirat, dan mati dalam keadaan husnul khatimah. Ala hadiniya ala kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim.